Malawi Today. My guy. Share the live, my guy. Fanya kuti panova ndofunika kuti ndikutengereni ku headquarters ya chani ya TPP. Nakhawe na pake ndaona malole ambirimbiri amene adutsa amene nakhalapo. Ona malole ambirimbiri amene adutsa amene nakhalapo amene akhala kuvaya kuchani amene akhala kuvaya ku DPP headquarters. Monet ndabapa ndangunyamuka kuti ndikangoona kuti kuchitika chani nezo sindikuzoa kuti kuchitika chani, so iniyo ndine tikaonera limozi koma ndayandikirapo kale sipatali ndi pamene ndili pa sipatali. I think it will only take mwina a minute or so kuti tifike pamene pali DPP headquarters. It will take us mwina a minute or so. So tonse iniyo ndine tikadzidzimukira limozi kumeneko, koma ndaona matrack ochuluka kwambiri amene akhala kupita ku MCP headquarters. Then ndofuna tikaone tonse limozi tikaone kuti magaya amene ku headquarters kwawo akukataniko kuli chani ere. So I'm only a minute away from the MCP headquarters, koma I can tell you magaya kwapita matrack osati masewera ere. Ndapa ndikudriver ndandikirapo, you can see anthu ena ndawa kupita kumene ena ndawa kufayako mene mukuoneramu, you can see museumu anthu ena akupitako kumene, koma anthu ambiri apita pa matrack. So chidwi changu ndigwira kuti ndione kuti magaya amenewa ku site kuku akukatani ku DPP headquarters kukuchitika chani. So tikufuna kuti tipite tikaonere limozi. As you can see apa ndikudusa pa Hotel Victoria, ndekuti ndayandikira kwambiri. I'm just like a few minutes away. I'm just a few minutes away. Hey, my guy. Mabano kuonekera. Hey, okay. So Ababa Dafiga, I'm just 30 seconds away from the DPP headquarters. I'm just 30 seconds away from the DPP headquarters. I'm about to make 10 yolo mu Sunside icha. Mene nani namuja kuti ndaona matrack ambiri akuvaya, and out of curiosity I just want to go and see kuti kodi magayi amene wawa akukatani, kuti kodi ku DPP headquarters kukuchitika chani. So ndi pamene patafika sapano ku DPP headquarters. Tafika ku DPP headquarters mene mukuoneramu sapano tili pa DPP headquarters. Komabe tikuyenera kuti tingosunthirako pang'ono uku kuti no muone kuno bwino. Apara ntitazikuoneka ngati kuti awa ndi anchaja tiri kudusana wapa. Awa anchaja tikudusana na anchaja apa nawonso ndoti anali komweko anchaja. Onda anchaja amene waso anali komweko. So ndimene mumwe anthu ena ali panja, ambiri ali panja, ndekuti zitakutheka kuti ambiriso akanika kulowa. So ambiri ali panja ndithu, monga mmene mukuonera muzimagamoro zopuma mazimafortune ndakuti mabwana ambiri so abwera kalenso konkuno. Koma pali anthu ambirimbiri amene so ali panja, mafortune ena ndawalapo eri. Komano ndi mapena pake kuti mpakana ndifike mkatimo ndikakuoneseni mkatimo kuti muli bwanji, koma at least panja pano ndi ndimene pakuonekera. As you can see panja pano pakuoneka chonchi. Pala anthu ambirimbiri kuti angokhala panja. I think ambiri akanika kupeza malo mkati, koma ineyo binkalawe ndikalowa mkati momwemo. Ambiri ndithu I think akanika kupeza malo mkati
ambiri akanika kupeza malo mkati zikuoneka kuti ambiri ali panja pano. Pakumveka nyimbo zambiri, pakumveka nyimbo mkalimo, mukuveka kuti mukumveka nyimbo kwambiri, mukucholera madansi mkalimo mukucholera madansi kwambiri. Muchita kumveka ndithu kuti mkalimo mukucholera madansi. Okay, so just give me a minute ndiyike, so I think ndiyike so my professional camera, I mean my professional jani ndiyike my professional microphone kuti no sound ikhale much more clear. So mungondipasa 1 minute, ndiyike professional camera. I hope anthu awa they are okay kuti ndizajambula, otherwise akuzopezeka ndiphwanyira phone. Yeah, so ndadusapo. What I want to do is ndingoyima then ndiyende ndilowe mpaka na mkatimo. Yeah, malo mkatimo akuoneka kuti atha, komano ineyo ndikafikamo kuti anthu mukaone malole aja ndi manena aja ena ndi awa ali apawa. So mmene mukuoneramu anthu ena ndawakutsika kumene malole ake ndi amenewa akubweresa anthu kuno ku DPP headquarters kumene kuli chisangalalo cha pano pasi zilipo koma lero lisi zilipo amwene mufuna filazi ndi filazi bakoni kodi ndiliberu amwene tarenga pini. Wait bobo makara ndipaseni 1 minute ndipaseni 1 minute ndingoyika urgent, ndingoyika camera, ndingoyika microphone. Ndipaseni 1 minute ndiyike microphone. I hope now my voice should be much clearer. Voice yanga going to much clearer now because ndaikano microphone yanga professional. I'm just hoping so. I'm just hoping kuti ngati mundi pano po mutha kundiuza apa pano ndi mene tikuchitira ndithu ndikupita no kukalowa mkati mweni mene muli chani muli anthu amene akusangalala ndi sesaso kwa anthu amene anga masuke kuti ndithe kuyankhula nawo ndimve kuti what are they saying. Koma for now ndikufuna kuti mungoona aika pakali pano akupera nyimbo ya pango. Ndaonapo anthu akuluakulu ena angapo achipani cha DPP abwera konkuno kuli chiphokoso chambiri, but I hope muzikwanisabe kundimva. Galimoto ili apayi ikuoneka ngati ndi a member of parliament wa DPP ndekuti okuti ndolamula kale otanali kale mkati sindizoti ndani, koma tikaona mkati momwemu andi tikakwanisaso mwina kuwafunsa mafunso ena awiri atatu. Koma kuno kukuoneka kuti kuli chisangalalo ndithu chachikulu, kukuoneka kuti anthu ambiri ndithu afika pamalo ano mmene mukuonera musopano ndikupita mkati mweni mmene mukuchitikira zonse. Ono pano ndendu kuti kwatazi ndili mkati mwenimo. Ndili mkati mweni kuti kwatazi.
Ndafika kunono. Antube. Dimene ndituzi kuchitikira kuno, dimene tikuchitikira. Dimene ndituzi kuchitikira kuno. Mutamwapanga share live yo. Apa mamulunguza naye nakufika. Ndikuza tuluka kaye pang'ono. Chifukwa ndimafuna kuti ndingopeza ngati pala nthawi itatu omasuka amene nditha kuyankhula nawo. Ndimafuna ngati pala nthawi itatu omasuka. Aba zabapo. Welcome to the winning team. We've been here following you all over. You're reporting everywhere. Yeah, no problem. This is Robert Mukoli. I'm talking to Olemeke Sekagalawe. You know the region head office at TBB yawina. That's why I'm going to play on Seku. And I'm Sangala Kuno. TBB yawina. Didn't slide. Musinda uno. We Blantyre. So mukalo mene votiri kuno. Tukupasira ni sero nisa dare ndi Olemeke Sekagalawe. Kumele tukuti TBB yatenga boma. Yawina bwanji. Mesa sana nongezi osadira. Sasa jinazo kufusa. Bonoma madizasi alipana pali ponse. Pila ni pa social media. Pila ni mawiresi. Pila ni pa wesa. Pena pali ponse ni Zodiac Times MBC. Akuonesa madizasi amene wawa. Kuli professor za pila mtalika. Boma watenga. Walibia somebody winner. Umandumene wao. Boma tatenga. Ine zinalanga. Ni Robert Mukoli. Kuno ku Blantyre head office ya chipani cha TBB. Mulinu dindo wesa ngari ujibani? Kujibani ndipo dindo unaliwonse. Koma ine ndine reporter amenda kandi kuzungulira pali ponse ziko nsona la Malawi kunzuzu wakati ku Eastern Region kuno kumwera ndineyo amenda kandi panga report zokuza professor Azapira Mutali kamisongano wina liwonse zochitika zina zili zonse. It was me reporting kuziko. Now I'm glad kuti chimenda panga report tabindula tawina. Somo kabila Malawi. Somo kabila. Natageza. Mele zikuchitikira kuno ku TBB headquarters. Kwambiri tumatsindika maonena kuti zotsatira zotsimikizika sizinaululika. Adaulutsa zonse ndi anzathu a Malawi Electoral Commission AMEC. Komabe kuno ndimene kuliri achamwamva akupereka maganizo awo iwo akunena kuti zingavure zingatani double ball. From Angul, do you like it? In that TV? In that TV? Not TV. Zina ngene jifuniro band. Jifuniro band. Na wani saka 19 navura. So kuno kuchitika zora. Kuno kuchitika zino zope kwambiri sino divida mtalika warani wawina. Wawina? Yeah. Adi wana ma social media kuli wosa kutsogola. Kwa mfasa kuli ma social media kwa kunena kuti sasa nale kupika mechi andi zoona koma ungotengera bomboni sino divida mtalika kutsogola kwambiri. Ziko mwambi. Nakufira. Ndatokoza ari bana muri manga sabaro nakufirani. Ese mani. Sabo bobas. That nice. Zabo no. Zinanda. Judy. Zabo bob. Nice. Ndimene zikuchitikira kuno ku TBB headquarters. Ndimene zikukhalira ndithu kuno ku TBB headquarters. Kuno zilijonto ndithu ku TBB headquarters. Ndithu. I hope mwawanisa kuona mmene zinthu zikukhalira. Pakali panopa ndikufunika kuti munthu une ndipotoloke ndibwerere ndikagwire ntchito zina koma ndachiona chofunikira kuti muthe kungosuzumira nawo. Kaimoro chanu manena icha ndiyo ikuoneka beba sogolopo ndi matrack ndithu akubwera ochuluka kwambiri kuno kupitirira kuzaza anthu
pamene anthu akuti akuzakondwerera kupambana kwawo, komabe monga mwa udindo umene ndili nawo ndiwenabe ndingokuziwisani kuti zotsatira zenizeni atawulusi anzathu amek ndi amene atawulusi zotsatira zenizeni kuno timazangolondoza kuti zikuti bwanji. Edu magayi, Edu, thanks for being there. I appreciate kunoku tibweranso pompano. I'll be here shortly. Kuti ndizakuoneseni zina zambiri komanso ndizakwanise kucheza ndi anthu mwina ochulukirapo. So I'll be back here. Koma ndimene mundithu mene zikuchitikira kuno. Ena mwa azimayi amene ali kunawera. Yes, munthu wakulu! Yes, munthu wakulu! Amenewo taphonya pang'ono timafuna kuti titamvanso kuti nawonso akuti bwanji pa nkhani imeneyi. But anyway, double ball.